Gas lah, gas lah. Aman, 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 aman. Nah. Tu dia, naiak lah, bos, tu dia. Kau kenyang lah. Ah, mantap enggak tu? Rumah urang yang baik lah. Tadi ikut capin macam itu, nak. Ini masih dia. Pohon mangga. Oh, masuk YouTube ya? Lah, Mat, ko. Ndak, oh, masuk ka YouTube. Masuk lah. So, awak ni betul-betul. Ndak. Untuk orang-orang kampung. Woi, sampai bawah, sampai bawah. Lagi, lagi, lagi. Iko se lah, nyanyi, nyanyi lah. Halo. Dah, dah, ya. Ini loh, paling hemat. Oke. Tapi murah. Ada tak tu. Ah, baru. Itu ada layang ah. Ah, tu. Sini. Sampai bawah. Lagi. Hop. Hampir tu. Yo, wak ada dia sini mati kan? Hop. Hop. Oh, pasti lah ikua urang panjang tu, Mat. Bah. Yang di sodok tu. Madadah-dadah tu kok dak ado angin. Cuma angin sinan kancang tadi. Angin sawah lapeh kan. Iyo, mungkin lah. Angin sanjo bana. Aku sama panjang ikua tadi kalau ngangkang. Iya, itu. Tadi tu kunci. Belum pilih tu. Yang di Taman Gajah tu kan nampak kita tadi kan? Nampak. Pas detek kepala gue tadi tu. Mandang gagah apa ya? Ah, Rahmat itu nih. Bantuak dipacik urang, bantuak dipacik urang. Bantuak dipacik urang. Mobil lah sih, Bang. Eri ka kida talok, eh? Iya. Kiri, kiri. Talok anu. Kiri dak dah. Itu mataruihnyo. Hah? Mataruihnyo. Patihnyo. Turun ya. Kok kering ni lah. Tapi ndak kayak waktu patang tu deh. Babunyi cari nang Rahmat tu babunyi nang. Ko anginnyo angin sanjo bana. Ah, sudah tiga. Ndak ado pengen lah. Paling jauh tadi. Ha. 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 Terima kasih, deh. Geram nian, ulun lah, yo. Ndak, dakek tu. Lah kamal, kamal. Yo. Tu dongin tu. Kita tahan deh, Bang. Agak ndak luruih doh. Tangan je lah. Anjaan gaek tu harap tahan tu dia. Ikuanyo lah jatuah dah. Ah, turun lah tu. Ndak ado angin doh. Kalah di sanjo. Lai pacen urang ikuanyo. Diirik no. Rangguik salah. Ado urang irik, rakan anak. Ah. Rangguik salah. Ado lai. Imam ko. Dah, Ben.